На-на! Она гульми рад, прикинь! Ой, соло, прикол. Давай соло не телек, соло, да, целим соло мусор. Ай, хороший титан! Найс, красава. Достар, бүгінгі видео қызықты болып шықты, неге десеңдер, өйткені біз сумо режимін ойнаған болатынбыз. Наны асырышымыз. И және осы видеоға лайктарын басып, барынша арнаға тіркеліп, комментарий жазуды ұмытпаңдар. И сумо дейтін не десеңдер, ол бізде машина бір-бірін итеріп соғып, осы позициялардан круктан шығару, достар. Қазір видеодан көретін боласыңдар. Және де, достар, бүгінгі видеоның спонсоры Брикс. Комментарияда тұрған сілтемеге кіріп, регистрация жасап, менің промокодым жасаңдар, сендерге ақшалай бонус берілетін болады. Сондықтан да, достар, давайте барлықтарымыз ссылка бойынша өтіп регистрация. Достар, давайте барлықтарымыз мен инстаграм парақшама тіркеліп кетейік. Осы жақта сендер мені фотоларым көре аласыңдар. Кім мен фотоларымды түрімді көрмеген болса, осы инстаграм парақшамын көре аласыңдар, достар. Мінекей менде қазір 2154 подписчик, сол санды давайте барлығымыз көбейтеміз. Кім тіркелмеген болса тіркеліп кетіңдер, сілтемесі төменде, немесе Рамазан кюзі деп іздесеңдер шығады. Давайте, достар, барлығымыз тіркелеміз. Бәріне сәлем, достар, бүгінгі де қош келдіңдер. Бұл GTA 5 онлайн, сумо, және де мен Рамазан, Астер и Нана. Ассалаумалейкум, достар, просто естімей қалдым да. Короче, достар, бізде дейтін сумо, нияқта көк зона дейтін кішірем осы, кішірей батыр ма, не істеп отыр өзі? Я бізде, короче, достар, екі команда, оранжевылар мен фиолетовый, солай бір-бірімізді на көк зонадан шығаруымыз керек. Нақты білмеймін, в общем, солай ғой деймін, походу, бар ғой. Я көк зонадан шығарамыз осы. Я, на зона, зона кішірей ма, бәресе ғой? Қақты зона? Опа, зона неғақ кетіп қалтан қара. А, сонда тайминг на яхане үлгеру керек қой, я примерно. Я. Еще не стиме уроксын. Шық бетпе уроксын атау. Вот біз Димон давай итере кетсін. Біз бесте бесте тұр, әлі бірде екен баған неміз шоттарымыз. Кетті на қужет нарыс. Ааа! Давай, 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 давай. Айба, анын қарап бізде әлі қырды. Ен алар шығару қиын қой, емай. Так, все, келек. Мен жетпейін қой. Давай, давай. Ана, алар айл артта кетір. О, давай, легенби, адам екеу линияты қырғыра. Өлді. О, екеу жарылды. Харру. Датты ғой, шу жарылып кетті, прикинь. Айбы, айыр жу, айыр жу. Все. Бізде 5 адам, оларда 2 адам қалды. Итер жерінер, анан, итер жерінер шық көп. Я, ана, қаз бірін жегіп батыр, ашық, ашық көп. Давай, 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 давай. Мен артта бір итер бар ма? Все, итерім, итерім. Давай, итер, итер, итер. О, итер, итер. Қаз мен итерім, сезелім онды да. Давай, үлгер, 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 үлгер. Ай, нет! Эй, шықпа! Ема, нана жарылып кетті, бірге. Нана блок стопса да Адилжан дейтін. Ия. Нана жарылып кетті, короче, 2-ке 4 қалды ма? Ема, ананға үлгереміз ба? Үлгереміз. Ана, соңғысын кіргіз бе, соңғысын кіргіз бе? Жайлап кір, жайлап. Соңғысын кіргіз бе? Давай, давай, Астер, давай! Хорош, хорош. Блин. Блин, бәрілгер, бәрілгерді. Ема, бізде 3-ші адам жарып кетті. Короче, екі болған кіретер мен қазір итер жүр. Жолдан итер жүр, жолдан итер жүр, болады тоже саналады. Так, күте тұрмады. Аннаң, сиясында бәрің. Ай, блин. Итердің ба десем, итерілмей алды. Шыға жүр. Е, налар мұқты наларында командасы. Налар мұқты неткен. Ема, бір-бірін итер отырға кәдімгі дей. Итер, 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 блин, кет, келес, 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 кет. Қайта соңғысы, ема, ана чекпойтты қарасы кішкент аяқ қо. Мал, тупой да итер батыр мені. О, үлгерме, алына майсық қалды ана. Давай, үлгеріміз керек. Бар, тұр оңдар, Астер екеуін қысып алындыр. А, Астер ұлып қалды кен соңды. Жо, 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 мен тұрмын, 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 қаз қара, артын есер жөрем тұпы. Біздікілерді кіргіздір жер, сосын тұр су жерді ақшы. Ема, біздікілер, 2-2 қалдық. О, біре жарып көтті, қарруш. Так, енді қара, Димонды просто мен қазір. Итер жүрек. Сен кірбал, мен аң стоп ететіп тұрам. Давай, давай. Кіріп кетіп бата, ана, жеткізбейт. Соңғы момент, мен ұр жүрін. Да, хорош, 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 давай, я соңғы моментті. Ере, стоп етіп біреуін, стоп етіп кіріп тұр. Давай, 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 давай. Кіріп тұр, Рома, кіріп тұр, кіріп тұр. Давай, давай, давай. Давай, хорош. Ей, оттық, база жоқ. Ей, давай, отты, все, найс. Йо, победа әзер дегенде. Қалай раунд? Давай, раунд қиын болды, ема. Раунд 2 басталды уже. Так, бізде неше адам? 5 адам ба? Я, мен қазір, шел жасаға тұрсам бар.
Да, короче, басталды бізде екінші раунд. И 3, 2, 1, уже кетті. Все. Давай, кірмей тұра тұрайық, дұрыс-дұрыс кірмей тұра тұрайық. Олады алдымен құлату отырсақ та. Біріншісі нормально, шыдап тұл олады, спокойно. Біріншісі онай, біріншісі онай. Итерпсаң басар. Кепті кендіш біреуіне жалсайшы. Мен давай, давай. W. Соң кетіп мен менеджер ғой. W. Давай, соң итерікші. О, мен арзақта біреу қара. Бекен дейтінді қара. Ё-моё, ладно, үлгерді олар. Повезло. А, сичаққа түсіп кетсе не болады сонда? Жерге? Ұрып басын ба? Давай, W. Асыр. Жоқ, мен неяқтамын қазір. Опа, ана, давай, за Димон, давай, ана. Давай! Хорош, клада, она клада. Базар. Бреви, кірмей қалады. Тупой. Да, ну, нана өліп қалды. Мен өліп қалдым. Үшке үш қалды. Қаптала тұрған қалады. А, о, все, нормально. Давай, Рома. Айнала жүрер. Так. Қақта бізі келесі? Келесі әнің көк көмек. Шириватор, шириватор. Короче, артына қарама, мен сен артына қарап отам. Уф! Ема, жүрші қалды құлама. Байқаш, Ром, жауы деге тартыма. Ууу! Жүрші қалды құлама, базар жоқ. Мына біреуісін алып көте көріп, бар ол жабылып тұр. Қарыш, қарыш, кір. Хана, блин, кір. Блин, кір. Оу, хорош! Оу, тупойлар бірілерін жаржайды налар. На, соқ жүрші. Жүрші мұнан. Давай, соғылсай. Ема, пропасть тұрды ғой ана жерде. Ей, кет. Все, жұнсандаған. Ааа, тупой! Құлат жерді, ема. Ана, білеймі қалай құлат жергенім бар ғой, артта мұн. Итен жерді просто так. Таймер, о, нормально. Ааа, уақыт созып. Аңғара, бірей кетті қатыр, бірей. Әділжан, тупой, не істеп атсын? Шалмай атыр, все, шықты. Ааа, қараш, ешекті, біреу соғысып тұрда уақытты. Иә. Давай, үлгерет. Так, ана, тұрған соғы жүрі көрі қады. Давай. Қарош! Ей! Ема! Е, кім жеңді? Поражение! Ема, қалай? Раунд 3, файт! Деп бастаймыз о. Файт, ема. Е. Короче, кет. Давай бір тактика. Нақты тактика, бірінші неден палеон қолданамайсың, түкті істемайсың оларан бірінші раунды. Да, там. Бірінші раунды, да, болсын жүрдер. Оооо, ар жақта бір Африка тұрған яқты. Африка нұржыр, тағы бір Африка ұнды. Африка мес. Харош! Ей, итержеді, молодец. Давай. Айбы, мені біреу итер жүр ғой, да. Мына Ханза дейтінің баша сейті соны құлату керек па? Міне, Ханза итерек бастықтар сөйтіп қой. Қайсы. Біле жүрі, хорош. Так, неяқтан өткізіп беріп, давай неяқтан құлату жүрекші оларды. Білейм, болмай атырна, бар ма. О, құлады, давай. Білейм, болмай қалды, ема, чүш қалып ет. Өмір сіркін көліп тұрады. Тупой, на мен итер жоу өзімізді. Ой, хотя бы тірі қалды. Короче, давай, но Димон угорцы сама, Димон. На. О, Димон, ладно, Димон, ладно. Хорош, кигн дал на. Рома, я к штука трахну. Все. На, латурик. А зачем мы масса уже? Все, киля сидит. Все, уже раунд к Шириватор безе. Так, Артон, плохо там я трону ладить безе. Напротив, Шайма, напротив. Юристым ба? Джиги, напротив, давай. Тупойлар, не сиотсын дар. Давай, кеатрым. Итер, минус при, джеса кэт на дяхты, минус при. Льгерми дану, стоп. Ай, все, бля, льгерды. Льгерды. Поздно. Яхтын, короче, жолдан итермесем бұларды. Ладно ба? Я подчёрдым. О, олардан бреу лад, походу. А, синий кесым ба? Так, шиу дегелятыр. А, тупой, не сесе батыры? Бөлмей тұр ғой, ну. Кір, Рома, кір. Ай, Дамир, Рома, не ваше. Блин, бомай қалды. Біздікі 2-3 қалдық, прикинь. Анаған бару керек па, ема енді.
Короче, Аджан, тактика что говорит, тактика. Аджан, ман, арта. Тупой! Короче, на Ханза дейтін жоқ қылу керек екен бар ба? Тактичный игровой екен. Ору жүріп кіресің ма? Тупой! Кірілме қалды мен дейтін. Поражение. Отылдық, емай. Раунд 4 басталды. Кеттік. Рома, сен бөлек жүрсің? Бөлек жүрсің? Короче, тупой алар, бірлейін держу. Вау, оларға 4 екен ғой. Я шығып өткен ғой команда. Кеткен ана W дейсерім, W. Короче, давай бәріміз бір адамға жалайықшы, бәріміз бір адамға. Хан саға ма, давай. Мынау уже шыға берді, надо шықты аяқты, экранына біраз шыға берді. Не ол? Зедимон кетті, Зедимон. Давай. Кір. Мән, не ол? Бірінші раундта ешкім ұтуы мүмкін емес. Давай наларды нақты шығы проход жоптысықшы проходты. Все. Короче, Ханза менің артынан кетір. Жап, проход жап. Мына жауындашы, мына бір фиолеттый машинамен жүр. Давай. Хорош! Давай! Има, найс. Ой, екі адам. Давай, құлат. Все, минус екі адам. База жоқ, алтыға екі. Ема, болды ғой, ауысмей алып тұр ғой. Давай, осы жерден құлатамыз. Шанс бермейміз. Ханзаның машинасы бар ғой, менікінен неде ауырдай керек. Соңғысына шанс бермеш. Ханзаның қуат. Бас. Тупой, не істеп атыр? Үлгіреміз ба? Ема! Үлгердің! Бірақ нана жарып кетті. Наруто жарылды. Ема, кәдімгідей, какой-то секунд қалған ғой. Рома, қашы мен сұйым көлдім. Біреу қалды, жауып көттіндер. Біреу қалды? О, біреу ақ қапты ғой. А, соңғысы қалай жарылды? Мақтаны. Ха-ха-ха, напрот шықым жыл жүрген. Итер. Қаз, давай. А, бұмай қалды. Давай, осы жерін жүрме. Сен бар, сен зонаға кіріп тұр. Той, емайо. Түрдің бір адамды үйтір алмайдың қалай кетті. Жүрме. Кіртірші. Хорош. Лучше, давай. Құтай қалды, итер, оң жаққа. Давай. Давай, блин, үлгерді анау. Ой, хорош. Давай. Кіршіш. Ап! Ема, оттық. Найс, изи. Базар, какой-то 1 секунд қалды ғой. Еще бағана мен де 1 секунд үлгердің. А? Өлдің ба соңында? Жоқ, үлген жоқ, мүтір қалдым. А, мен де үлген жоқ. Ака, тек адам ғой. Ал, достар, бізде 5-ші раунд. Есеп білмейм, неше екен. Неше бізде? 2-2. Ошым, 2-2. 4 раундға дейін, ошым. 4 раунд ұту керек біз. Енді аларды 6-ау ғой, ема, 6-ау, прикинь. Ема, каша ватыр неқта. Достар, просто сумо дейтін жесткі ойын ватыр неқта. Лайктарын басын, арна тіркел. Мұнтпандар, вообще. Сумоны тағы да түсіргеніміз қаласындар, обязательно жазындар. Ей, тупой, не істе ватыр ма? А, кім ма? Кірдіңді. Ей, маған жабылы ватыр, ей, тупой. Маған жабылы ватыр. Үлгерем. Ема, позор. Все, хорош, үлгердім, ё-майо. Мә, өлем ба деп ойлап, мынау екеуі жабыла тұр ғой маған, прикин. Блин. Наларын бәрін бүйтіп күтіп алу керек бар ғой. О, хорош шығып жатыр мынаның бәрі. Давай. Давай! Ой, блин, қалай! Нана, ана өлмей қалды, прикин. Ой, соңғы прикол. Давай соңын етелік соңын, да, целіміз соған болсын. Ай, хорош, етеп тұрсадым. Найс, красава. Нанам, давай! Ай, блин, өлмей алды ана. Кір ол, Рома, кір ол. Аз ана. Үлгерді. Эй! Ааа, жарылып кетті! Прикин! Ема, рампа қысап, үшір жөрді ғой. Жалғыз өз қалды, тағы да 4-1. Рома, пакет алдай, короче, алдына осы көрші. Пакет.
Пакет шықпайды ғой, походу. Пакет жапша. Алға болады, алға болады пакет. Е, прикин, асы өтіп кеттің, прикин. Давай, давай, шығар, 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 шығар. Рома, Рома, кір, Рома, кір. Ой, хорош! Найс! Изи, изи, изи. Все, төртеуіміздің мықты, красава, жігіттер. Хой, кросс, изи, изи победа. Үшке екі ма? Последний раунд алсақ, болды жинеміз. Жігіттер, бізде алтыншы раунд. Алтыншы раунд осы последний, осы раундты алсақ, болды, біз отамыз уже. Төртке екі қалдырып. Короче, давай, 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 бекен шығарайық жігіттер, бекенді, бекенді. Ай, ема, болмай. Э, Палеон, бірінші раунд, болмайды, Палеон. Болат, болат, Рома, болат. Афкалар болмаса, а так былай, қиын негізінде. Шансы. Ха-ха, нет, жаман қырысып отыр. Шықты біреу шықты. Ай, жо, ешкім шыққан жоқ, ешкім шыққан жоқ, ешкім өлген жоқ. Нана, сен шығуға чуть-чуть қалдың ба? Білем, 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 чисто повезло ғой. Э, давай шет жақтарға шығарайық, шет жақтарға шығарайық бұларды. Иттер, иттер, иттер. О, тупой! Давай, давай, нан шығарайық, нан шығарайық, нан шығарайық. Давай! Давай, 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 давай. Блин. Шықпай қалды ешкім по-любому. Повезло нам, повезло. Сөйтіп кет келесіне. Э, жолда тептікші осыларды бар ғой. Артта қандай кетір, ей. Айба, артынан қуып кетір ғой кәдімгідей. Маған агрессия етіп қалды. Артымнан қалмай. Бәрі жүр ғой мынау. О, құлауға чуть-чуть қалды. Базар жоқ. Сатанан, ой. Ай, бой, каша отыр тағы да. Давай, осы жол алты адамнан. Давай, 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 осы жерден, осы жерден ал егінді. Алты, беске алты кем қойыл, давай, камбэк, камбэк. Так, келеді, артта бәрі келеді. Давай, напротив шығайын ба? Ек, қойшы шықпай, қойшы ба? Өзім өліп қасым қазір. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Минус один. Тупой, ана құламай қалды. Мың мен кетім кім соғайын? О, біреу-біреу, біреу! О, екеу минус, прикинь, сразу екеу минус. Төртке бес, хорош біздің команда, найс. Е, екеу минус болып кетті аналарда сразу. Ха-ха, базар. Давай, блин! Минус үш кеттім, бі, ананы соғам деп бар ғой. Йо-ма-йо. Абайландыр, абайландыр, жете алмай қалып жүрмендер. Давай, давай, тайминг сөз оқытыр. Жол бермеш, жол бермеш, ананы жол бермеш. Жа-жа, сиди, мамды итер керек маған. Давай, хорош, хорош, давай, давай! Найс! Найс! Молодец, Астер, ема, база жоқ. Ана, екеу түк істей алмай қалды ғой, тату. Екі екі қалды, екі екі. Э, Наруто қалай-қалай болады, э? Соқ, соқ! Ай, бой, Астер, абайла! Екеу жабылып отыр саған, Наруто, не қарап түсін, көмектесі? Наруто, ойнап білмейді, бот қой, ема. Давай, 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 давай. Хорош, хорош, хорош. Да нет! Тупой! Наруто, не стыдно. Давай, Наруто, Наруто, вас не мизин, вас хамал жоқ. Короче, если бы екіде үш, как олар отса, үшке үш болады, походу. Я, үшке үш болады, али, бізде шанс бар, ұтуға. Наруто да шанс, енді, Наруто да үміттенеміз енді. Наруто тупой, не істеп отыр мынау. Эй, болды ғой, ұтылды. А что же, нормально, нормально, нормально. Э, тупой! Тупой, не істедің. Не, ма, ласт раунд. Короче, есеп 3-те 3, бұл енді соңғы раунд қалды енді бізде. Все, достар, бізде соңғы раунд решающий 3-ке 3. Қазір бізде енді осы решать етеді барлығын. Кеттік ал. Көгілді түс дейсінде. Айыру керек осы. Ну, я айыру керек енді. Оту керек осы раундты бар ғой. Нақта каша отыр, каша отыр, нақта. Давай, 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 давай. Үлге, нана, хотя бы на дабыл өткізгіш кетсін, нана, итерекші, итерекші. Давай, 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 блин, болмай қалды. Аңғар неқта бұры, түнкелі отыр. Блин, болмай қалды, на бару. Ханса, ханса, ханса. Давай, давай, қайсы, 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 қайсы. Блин, болмайды, болмайды, болмайды. Без шанс, без шанс. Так, екінші кет. Итерек, до конца, итерек, до конца. Ақта, до конца. Нана, надыл болды, на ба, жазу бару уже. Шыға берді, шыға берді.
О, хорош, давай, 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 давай. Рома артында, байқа. Ема, нар, толып жүр ғой. Үсіңіз екі үсіңіз. Ема, біреу жарлатқы занятты. Тупой, кір зонаға. Все, все, ешкім жарлаған жоқ. О, хорош, біреу жарлып кетті. Оп, ана, 5-те 5 жоқ. Біреу жарлып кетті. Димонды, Димонды. Так, қашып кетейін, қашып кетейін, қашып кетейін. Дабл дейді. Аты дабл. О, біреуді өлтірем мен қазір. Ай, хорош. Тупой, біреу өзі-өзі өліп қалды. Димон істеп кетті, түсінбей қалдың ғой. Димон мен Нана жеке құлап кетті. Е, үлгермейді, үлгермейді, давай, давай, давай. Мен де үлгермеймін жеке. Базар. О, хорош. Нормально, нормально, нормально. Все, победа. Базар жоқ, қалай? Ема, базар жоқ. Просто победа, достар. Қарандар қаншама ақша беріп отқан сумо, достар. Міне осылай сумо кім көрмеген болса. Ай, бай, біздің команда победа деп тұр ғой. Жігіттер, мінекей осындай ойын болды бізде. Егер де ұнаса лайктарын басыңдар. И біздің чувактардың аналарына тіркеуді ұмытпаңдар. Комментарий жазыңдар, ұнаса осындай да түсіретін боламыз тағы. Иә, иә, короче, стрим болғанмен Рамазан, Нана, Астер, в общем, давайте жеген. Давайте. Давайте.